Ad furiɣ ɛda. Wa. Aqa-wen aytma ɛawed, inni itesran tawa lmenṭaqa n Nnaḍur, tamezgida n swadday tmurt, mayt ɣa d-ttasen lejdud. Tamezgida n waddu tmurt, mayt ɣa d-ttasen lejdud-nneɣ ad ẓan, jum n ij usari ɣa daxer, cwayt. Aqa-wen taniti d tamezgida n swadday i tmurt. Tamezgida n swadday i tmurt, aqa-wen mac tegga. Aqa-wen ɣa cedden wass-a leḥruz wala ma d-tegga, ida cedden. Fehmen? Aqa-wen mac twaram ay aytma, tamezgida n swadday tmurt. Ssawaleɣ x yiwdan i tuɣa xas itesran waha. Nara, aqa-wen. Aqc ṭṭbiɛt, lxubet-nni, aqc lxubet yudder tamezgida n waddu. Subḥan Allah. Lxubet, ha. Ha lxubet. Ɣzin, aqc ra dani, ɣzin dani. Ɣzin di lḥid ikmel. Bac iqder isqawa qadin nnican kan zniɣ cna. Mumkin ad tili tuɣa di nnican kan, walakin ma yetteggan ttexrib d win. Taɣzan. Yuɣal tuɣa tasen tbud ya ḍaɛiḥan, aqc ad sewna tigan tadɣiyan, aqc n ḥaǧ tammu. Hada yan ɣacer. Nhar kulci yetsemma yedwel. Mxerreb. Nta temci nta wa ǧi bu meɛrufa, ɣas manaya. Sqelli, ɛawed cwiṭ sqelli, ɛawed. La, ɛawed cwiṭ x tmezgida-ya. Tamezgida n waddu ma ḍran ccam, mu yettsri xas wa, yeɛni. Naqal mic xas tesri, tsemma tuɣa testaqi, win mic tɛawed. Zwaran-d yiwdan da, mar yiwdan zi ttafa bu da di zwar tamezgida n waddu ma. Mar, qa yiwdan ssnen-ten zi Brinsa, zi Farxan, zi Iqrim Nnaḍur, zi Iqrim Driwc. Zi lxarij ikmer tesran xas. Tsemma tuɣa meɛruf. Da yiwdan zwan, da qa ssnen-ten zwaran dani. Ict tuɣa ɛawed xas ḥenna meskin, Allah yerḥmu, qa xu ḥenna temmut di lqan u ci ḥaǧa. Xalifa Dawdi yus dani ta ikun dukr zun muqan Ḥemmu Salem. Wa, wa, wa. Yus dani ta mani ɛḍun ta win di familya-nsen inni hircen cen ḥaǧa. Wa, wa, wa. Netmenna zi lixwan bac ma uzgen ttṛmim, a si Sqelli, tili mustaɛsi cen ddwa, cen hrac mustaɛsi, xmec asqan x iḍbiben. Wa. Tasen-d yiwdan dani, tani tsemma tgren nniya. Maca si Sqelli, mi yiwdan wa uzgen ttṛmim. Muckil wa ǧi bu mjehzen ccin, ɣan ɣa ɛaḍim ccin, nqaɣ daiman, wa ɣan ɣ bu yinni zzin ɣi tsir. Lmusyirin wa lmudebbirin n ljamaɛa zedɣen xarij lminṭaqa. Inni ɣi iḥḍren lmaatir, mac asqanen ccin, ccin nṭɛiḍ di lmuḍayaqat wa. Tesriḍ ɣari neɣ? Wa, wa, tesriɣ, tesriɣ, tesriɣ. Bac ad neɛder manaya, bac as nuci wizarat ttaqafa. Manaya bac as thilandi, mac asqan di manaya di lmaatir ttarixiya. Bima fiha tamezgida n waddu ma. Ccin nitɛerreḍ i lmuḍayaqat wa maɛa dalik negg lmejhud in ca Allah bac ad naweḍ ɣa manaya bac. Twari tamezgida n swadday tmurt, ad teɛdren yiwdan bac ad teqqim di ttarix. Wa qecbar yus di zwaǧ, cen ijbna meɛna xfla mud ad xas yiwdan dikka, twari? Aqa-wen tamezgida ay aytma, tennum iqqan tamezgida n waddu tmurt. Tus-d di Tmiza, di jamaɛat Bni Sidi Rejmel, Iqlim Nnaḍur. Ma tusa? Di Tmiza, Timiza. Wa. Dewwar Timiza. Wa. Jamaɛat Bni Sidi Rejmel, Iqlim. Qa dɣiya tudes x webrid. Tudes abrid iggan ɣa Bni Cikar, ṭṭariq rrabita bayna Bni Cikar wa Bni Sidi Rejmel ɛabra Timiza. Ad tbedden gij kwarbaṭ tameẓyant, ad teffeɣ ad xẓer ma. Nec nefreḥ ṭṭebqa tuɛawed xas ḥenna. Wallah, wallah, wallah lɛaḍim yeɛjeb-ayi lḥal aṭas, aqc mi t-ẓriɣ aṭas. Tara di Abu Reqraq, li'anna meskina, ḥenna Allah yerḥmu, wallah. Abu Reqraq, ana nẓar lmaatir di Arbaṭ, nec qqaren ccin ɣana di lminṭaqa, kda wa kda, nni tamezgida n waddu ma. Tamezgida n waddu ma, d aqc tanit. Wallah, ma ssneɣ nec ca n tmezgida ɛedrent, teggint meskina, tsemma. Neccin di Bni Sidi Rejmel kulci mxerreb ɛad, mac ad tessned wa. Siweḍ-asen i lixwan jdin lqanat, mac asqan d yiwdan, neccin di Bni Sidi Rejmel, كل شيء تعرض للتخريب. كل شيء يتسمى التسيير والو، التدبير والو. Iwdan i xaneɣ itkunen danita i tsiyyaran. Ljamaɛa wa zeddɣen ca di ljamaɛa n Bni Sidi Rejmel. Zeddɣen xarij lminṭaqa. مع العلم أنه tamɣart-nni tdewwer أكبر عدو للتنمية di jamaɛat Bni Sidi Rejmel. Wa melmi d-tuweḍ ɣer lmaatir ttarixiya bac. Maci mi xas ɛeccḥen iwdan. Iwqeɛ-asen lɣalaṭ, qqaren ci iwqeɛ lɣalaṭ. Iwa, kul ma umi iwqeɛ lɣalaṭ. La. Ɛemmas wa iwqeɛ lɣalaṭ. Illa di tnni. Mara wa yeɛdun, tuɣa tɣiran ɣilni wa ggin walu. Qa din lfusul di ljamaɛa, lmaatir, lmaqabir, n ddegga, ad ɛedren, qa din lfusul, lfusul. Atani ta ijj n lḥajet, mara twarid lmacariɛ i ideccen lmalik, ideccen lmalik Muḥemmed Ssadis, xsent tsbeddin. Ma tsbedd lmacariɛ. Wa mu itfekkar, tsemma twarid ɣas bayuḍ di leɛqel. Bnadem ɣa ǧu bayuḍ di leɛqel, ḍaruri ixeṣṣ ad ijja ɣaya bayuḍ waqi bariw. Aqa-wen ay aytma ɣamec nna twaxebcent yiwdan, bac ad kksen rkenz. Mani ma ruḥ xebcen xarben, neccin nessiweḍ ijj n tebrat i aytmatneɣ iɛizzen, i da ɣ-itebbaɛen di lqanat-nneɣ, bac ad nẓa tamzida n Wad Utmuṭ, ijj n ccaraf d ameqqran, ijj n ccaraf d ameqqran, bac ad awḍeɣ daniti. Ijj n ccaraf d ameqqran, ay aytma, mec twaram, tcekkareɣ lax-inu Ɛebd Ṣṣamad, i d-yiwin ɣa umcan-a, lianna ijj n ccaraf d ameqqran, tɛawad ayt ḥenna, Allah yarḥmu, tɛawad ayt jeddi. Ḥenna-c meskin tus d acu ma. Wa ḥenna titi ɣadi widi cxari. Wa yemken beddren ssrayeḥ, ḥma ceqqan, tsemma xmi tejjan waḥed sriɛ waǧi, wa sgir bu yisem. Tuyin n zzman. Yemken tuɣa beddren-as. Umbeɛd nna iqawi ɣa ijemwan s wadday tmuɛt. Cwi tuɣa ssineɣ ca, tuɣa tesriɣ wa. Axu nhar ijj n ccaraf d ameqqran. Ferḥeɣ aṭas. Ḥenna meskin temmut, meskin yerḥem Sidi Rebbi lɛalamin jeddi. Mmuten d imeqqranen. Ɛeqleɣ xas. Lweqt ḥenna. Wa, ɛeqleɣ xas. Ḥenna-c di daraja tamzida n Wad Utmuṭ. Di daraja meskin tamzida n Wad Utmuṭ meskina. Nna iqawi ɣa icxaric. U tuqqas mani teǧǧa, mani teǧǧa. Wa, mani teǧǧa. Qat ur tezgeɛ iyyaden zi Bni Cikar. Xiḍar. Netta di ctem ɣa tqant s tameɛnant, zi lmerkez n Bni Cikar, ya. Musa. Zi Bni Cikar. Ǧi zi trara nix cen, zi tizza, zi tizza. Wa zgeɛ iyyaden. Zgeɛ iyyaden n Bni Cikar. Zgeɛ iyyaden, tuɣa tabiɛ farxana ɛad lɛahd-nni. Lmuhim, rxu lmawqiɛ ljuɣrafi n tmezgida n Wad Utmuṭ, tessent, ɛawed-asen yiwdan mani yeǧǧa. Rxu, mec twaram tamezgida n Wad Utmuṭ, i d-yusin di nnawaḥi n Bni Sidal, nec wa s-qqaren. Bcan Tmizar, Timizar. Bcan Tmizar, lianna nec wa Timizar. Bcan Tmizar. Mec twaram aqa tamezgida n Wad Utmuṭ, ssawaleɣ x yiwdan, umi tuɣa ɛawden lejdud-nsen, umi tuɣa ɛawden yemma-tsen, umi tuɣa ɛawden xačči-tsen, umi tuɣa ɛawden ḥenna-tsen, u nwa t-issinen, ttmenniɣ ad ig ijj n zziyara ɣa nnawaḥi n Bni Sidal, dewwar Timiza, bac ad iẓer tamezgida n Wad Utmuṭ, liannahu ttmenniɣ zi lixwan n ṭṭawa n lminṭaqa ad t-ɛedren, ad teqqim d ijj n lma'athir, ad teqqim d ijj n ttarix, i yiwdan, i lajyal i d-yusin, in ca Allah. Ajyal ṣṣaɛida. Ajyal, bac ayyaw-nneɣ, tarwa-nneɣ, rxu neccin neksa, nṭaḥ nmeɣɣar. Min zi ttarix imeḥḥa mara wa d as-tirin i bab-nnes. Xu mara wa xas nessiwel rxu, wa nessecni tarwa-nneɣ. Nec ad awiɣ da tarwa-inu ɣa tẓan ad ggen, lianna tuɣa d uzda ḥenna, tuɣa d uzda jeddi. Yeqqar-ac, amcani wa ɣa yeǧǧi bu ttarix, wa ɣas bu lmusteqbel. Madam annahu ttarix aqa imeḥḥa, mawḍiɛ Bni Sidi Rjbel temḥa zi lwujud. Rxu, tamezgida ya Si Sqelli, ixeṣṣ ad teɛder seg ṭṭermim. Bac ɣas asen yiwdan ad ẓwan, ad asen yiwdan tsemma ad ẓan, ad ẓan ma tuɣa ttasen lejdud-nneɣ, ma tuɣa ttasen, lianna tuɣa nniyyet. Tuɣa ɣad awen cawḥ n ǧa ihrec n yegga, ad gga tamesna n uẓru, ad iggen. Itgin fas nniya, qa maci itgin fas uɣbar, la, la, itgin fas nniya. Itas-d ɣa temcant, itgem mec s-qqaren, itṣeffer xaḍar-nnes d nniya-nnes. Qudra ilahiya. Itrakwaḥ iggen fa, bi idn illah. Tayda aqc ẓariḥ n ǧa di jjub itta. Wah. Lianna netta igga nniyet-nnes, bila ṣṣayeḥ n ǧa di jjub itta Sidi Rebbi lɛalamin, Sidi Rebbi igg-d ssabab, lianna kulci itgin fa bi idn illah. Ddawa s lasbab. Wa ṣaḥ. Wa ǧi ɛawed ḍalb i da ɣ-isgin fan, i da ɣ-isgin fan. Isgin fan ɣ lasbab i da ɣ-isgin fan. U xu neccin nhar-a mac d-nusa, ɣa nẓar lma'athir ttarixiya n tmezgida n Wad Utmuṭ, d ijj n ccaraf d ameqqran i Imaziɣen, d ijj n ccaraf d ameqqran n ccuhada, d ijj n ccaraf d ameqqran n Bni Sidal, lianna tuɣa da ccuhada, tuɣa da iwdan yemmuten, tuɣa da laba, lajdad, i tuɣa yetɛawaden x ttarix. Ẓam ɣa yeẓra, i tuɣa tkessin iwdan aẓru, aẓru zraq n ḍay tkessin iwdan. Ẓam ɣa yeẓra, ɣa winat, ɣa yemken aqa yeẓru-ya. Tsemma gin-as tarwa n tca, gin-as ṭṭermim, wa. Ayenni, wah. Ayenni, wah. Tuɣa tewḍeḍ. Qa bayen tuɣa tewḍeḍ. Wah. Bayen taseqqa, tuɣa taseqqa, uca tuɣa bec dayes nican, bayen tuɣa tewḍeḍ taseqqa. Tsemma ɛawden-as wa qa bayen, tsemma ttarix, lianna xmi yessemḥed, yatɣayyar. Ijj lɛada sayyi'a, wa huwa annahu qqazen marra di lma'athir. Qqazen iwdan, iṭṭawa lmenṭaqa, mais xu iwdan ittasen zi barra, qqazen. Wa ten-ẓaren ca, wa ten-ẓrin ca. Qqazen tigga, lianna ijj n lkarita. Acu iɣer xu ɣa ijj n umcan Mimun, mmi-s n ssulṭan Mimun, ijj uḥenjar d ameẓyan. Ra netta, nebcen-as lqebr-nnes, ad texzad di lkarita, mani t-yewweḍ lwaqaḥa n linsan, ad texzed x wenḍer n ijj uḥenjar d ameẓyan, mmi-s n ssulṭan Mimun. Bac ad texzad rxu, a xuya Ɛaḍim, Ini-asen i lixwan ki itebɛen. Necc ijj n ccaraf d ameqqran nhar-a bac ad awḍeɣ daniti. U yeɛjeb-ayi rḥal aṭṭas, mamec twalam ay aytma. Aqa-wen lmenṭaqa-ya, mamec qqaren-as, Sqelli? Timiza. Qqaren-as Timiza, nnawaḥi n Bni Sidal. Nhar-a negg-d ijj n zziyara tefqidiya, ijj n zziyara bac ad nẓar latar i tuɣ ɛawden lejdud-nneɣ. Nusa-d daniti bac ad ssneɣ, lianna xzam i ttarix, i latar n Bni Sidal, i latar n ccuhada, latar. Mamec teqqar tuɣa di lweqt-nni di tamezgida n Wad Utemwaḍ. Tuɣa ttasen-d yiwḍan, matalan, teggen-d ṣṣadaqa, yak? Wa. Xmi tegg ṣṣadaqa munasaba, min i tewqeɛ xmi tegg ṣṣadaqa? Tqerrben-d. Jemɛen-d yiwḍan. Jemɛen-d yiwḍan. Tewqeɛ ijj liḥtikak بين المواطنين وبين الساكنة. Kur ijj itɛawad lmacakil-nnes, kur ijj neqqar-as. Wa d ijj n ḥajet nneɣni ɛawed a Si Sqelli. Xu lmeɛna aqci nusa-d neccin zeg Ɛeyyaden, ad negg ṣṣadaqa. Usin-d, tɛawan-d ccaṛ daniti. Itewqeɛ ijj n nnasab, d lemrac itewqeɛ ẓẓar din taḥt. Ttarix, itsemma itewqeɛ ttarabuṭ, itewqeɛ. Wa, lianna ḥenna lmeɛna ẓriɣ taḥrant i witi xari. Lmeɛna, ɛawed mmi-s n lmenṭaqa-ya yeẓra taḥenjart tuzdaɣ amezgida. Tax lmacakil n ddawawir, lmacakil n winat, ijj issawar, tegg lɛalaqat من أجل المصلحة. Xni, wa, xni yeggwa. Maci ɣar lmaṣaliḥ ccexṣiya, wa, kulci. Itɛawad min itewqiɛen, turid laxbar n ddawawir, walakin nhar-a ixtafa manayen. Mayemmi ixtafa? Liannahu deg wa yeqqim ca lma'athir tɛerḍent littexrib. Din ijj n, mamec as-qqaren, ijj n programme ɣaliban. Itsemma deg lma'athir marra ɣad nexs lmeḥal. Ẓrid Sidi Mesɛud. Wah. Ẓrid Belwis-nni ya mudi, mamec as-qqaren. Wah. Ibrici. Wah. Aci uɣ rxu ɣar lqabr n mmi-s Ssulṭan Mimun. Din leḥwayej nneɣni ɛawed aṭas n lma'athir, xemsa. Si Sqelli, ntcekkar-ac aṭas, cukran.